Bidhan Sabha o tangsalo CPIM ni MLA Nirmal Biswas phekjaknai manwi kwrwi khlainai hwnwi haste haphang tamo yapri naharkha abono twiwi swngmung khlaikha. MLA Nirmal Biswas ni swngmungo bisi thamni kokno tisai khwnarwkha montri okra Doctor Manik Saha. Bo saklaikha, phekjaknai manwi hasteo kwrwi khlaina bagwi haste gwnangwino Nesha Mukti Bharat Camp ni mungwi kaisa committee khatorjakha. Abo hai kheno hangkor gwnangwino a committee khatorjakha. Hasteni Youth Affairs and Sports tangbedekni bwkhaktwi Khelo Tripura, Susto Tripura samungbo tang yago naharjakha. A salo Bidhan Sabha o joto kok samani ulo montri okra teibo saklaikha, 2022 bisini simi chengwi 2024 bisi jora bisi thamo kwbangma phekjaknai manwi obiyan kaham kheno samung khlaimani nukjakha police rokno. 2022 bisio NDPS darao 562 dorbar yachakjakha tei patimung bai kwdaljak 759 jonano bo romjakha. 886। মোট নথিভুক্ত মামলা এই 3 বছরে 1665 এবং গ্রেপ্তার হয়েছে 2697। এই উপরোক্ত যে আমি 3 বছর বললাম, তার যে পুলিশ যে সংখ্যক গাঁজার চারা ধ্বংস করেছে এবং যে সংখ্যক নেশা সামগ্রী বাজেয়াপ্ত করতে সক্ষম হয়েছে, তার একটি তালিকা আমি আপনাদের সামনে রাখতে চাই। মোট 22, 23, 24-এ আমি মোট অঙ্কটা আমি বলছি, 1,54,658 গাঁজাকে মানে কেজি হিসাবে সেটা বাজেয়াপ্ত করা হয়েছে এবং ধ্বংস করা হয়েছে। কফ সিরাপ এখানে 5,82,100 এবং ট্যাবলেট এখানে 25,62,791টি, আর হিরোইন 34,971, আর 34,971টি, 71 গ্রাম। আর এখানে গাড়ি সহ বাজেয়াপ্ত নেশা সামগ্রীর যে বাজার মূল্য এখানে প্রায় 1587 কোটি 47 লক্ষ 41,762। 2024 সনে রাজ্য পুলিশ এখন পর্যন্ত সর্বোচ্চ সংখ্যক গাঁজা গাছ ও গাঁজার যে চারা ধ্বংস করেছে, বাজার মূল্য হিসাবে প্রায় নেশা সামগ্রী প্রায় দ্বিগুণের বেশি, 106 শতাংশ বলা যায়। Montri okra kok phirokmani joto kokno khnawi kebengnai bodolni adong Jitendra Chaudhary saklaikha, hasteni kwbangma Nesha Mukti Kendro tongo, a motharok kendro tei haste haphangni thanio rang tubuo, ayang phaising kwbangma rangno pherser wngwi tongo. Patimungni phaisingo kwrak naikol rwnani bagwino sanmung khlaikha kebengnai bodolni adong. যে ব্যবস্থা নিচ্ছেন খুব ভালো, এটা আরো করা বলে আমরা আশা করছি। একটা সময় আমরা গোচরে আনতে চাই। এই যে নেশা মুক্তি কেন্দ্রের নামে কিছু সংস্থা সরকার থেকে এবং কেন্দ্রীয় সরকার থেকেও তারা টাকা, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলবো, এই নেশা মুক্তি কেন্দ্রগুলো তাদের যে ফান্ড ফ্লো, এটা যাতে অব্যাহত থাকে, বেশিরভাগ তারা এরকম ইনকাম জেনারেট করতে পারে, এই জায়গার মধ্যেও অনেক ঘোটালা কিন্তু হচ্ছে। কাজে এটাও একটু আইন করে। Aboni ulo swngmung tisamani nukjakha MLA Sudip Roy Barman tei MLA Gopal Chandra Roy. Bidhan Sabha o okra naikolnai Kalyani Saha Roy saka, 2018 bisini simi haphang phekjaknai manwi kwrwi Tripura swnamnani bagwino samung khlai phaimani. Phiyaba agini haphang phekjaknai manwini phaisingo tamo tamo yapri naharkha abono twibo swngmung kasaka. Bureau Report, Kokkhorang.